السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай хьоахадергда тахан маьждиге вар, маьждиге чувенача сага хила дезаш дола гӀулакх. МоллагӀа Даьла хьоахавеча мажлисе вале а, цунгахь хила деза гӀулакх, цун хьурмат дар. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «إذا دخل أحدكم المسجد», шух цаӀ маьждиге чувахача, «فلا يجلسن حتى يصلي ركعتين», ши ракаӀат суннат ламаз деллалца шух саг Ӏо ма хилва, аьннад. Ший маьждиге хьачувенача саго ши ракаӀат суннат ламаз дергда, амма бакъда из ламаз ца деш Ӏохайна вале нагахьа санна, тасбихь яккхар, «ويسبح ويهلل ويصلي على النبي», пайхамара тӀа салот даьккха, иштта Ӏохар а хургда цунна. Маьждига хьакъ да из. Амма бакъда цо де дезар фуд, маьждиге хьачуваьлча, ши ракаӀат суннат ламаз дар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь: «المساجد», маьждигаш, «بيوت المتقين», Даьлах кхераш болаш болча наьха цӀенош да уж, маьждигаш. «وقد ضمن الله تعالى لمن كانت بيوتهم المساجد بالروح والراحة». Дала уж маьждигаш шоай цӀенош деча наха тӀаийцад хьона, цу наха Дала паргӀато хулийтаргйолаш, паргӀато сенцани я, Даьлаца болаш бола цар оагӀув, Даьлах тийша хилар, Дала къахетам бер, син паргӀата хилар цу маьждиге ухаш болча наьха хургдолаш. «والجواز على الصراط», сиртӀийна уж тӀехьабоахаргба аьнна. «والنجاة من النار», жожагӀатенах кӀалхарбаьха, «إلى رضوان الرب تبارك وتعالى», Даьла раьза хиларга, уж адам жожагӀатенах кӀалхардаьха, Даьла раьза хиларга уж бугаргба аьнна, Дала шийна тӀаийца долаш дола хӀама да маьждиге ухаш болча наха дергдолаш дола совгӀат. ЦӀаькханахьа а Элчано аьннад аьнна доагӀа: «كونوا في الدنيا أضيافا», дунен чу хьаьший хилалаш, «واتخذوا المساجد بيوتا», маьждигаш шоай цӀенош де лувцалаш аьнна, цӀаькха Элчан хьадис да. Шоай дегашта, «وعودوا قلوبكم الرقة», шоай дегаш кӀаьда хилар, царна кӀаьда хилар кхача белаш шоай дегашта. «واكثروا التفكر والبكاء», уйла яр, Даьла хьоахаверца, Даьла халкъа, укх дунен чу Даьла низ кхачар доккха хиларца, цу хӀаман тӀа уйла ярца, велхарца, из моттиг дукха еш хилалаш аьнна, из маьждигаш шоай цӀенош делаш аьннача хьоахадаь моттиг я. وقال النزال بن صبرة, воӀо аьлар аьнна доагӀа: «المنافق», мунафикъ саг, «في المسجد», маьждига чухь, «كالطير في القفص», да, оалхазар чудоллаш Ӏооттаеш клетка хул-кх цӀагӀа, цхьацца ийца-ийца хьазилг дале хӀама дӀаш долаш. Чу доллаш дола оалхазар сагот хул арадала гӀерташ чу чура. Из саг, из оалхазар санна ва шоана, клеткаш долаш дола оалхазар санна ва шоана, мунафикъ саг маьждиге чуваьлча, йоах, чу чура вада гӀерташ, цӀагӀа аравала гӀерташ. وعن خلف بن أيوب, воӀо дийцад, أنه كان جالسا في المسجد, маьждига чу Ӏохайна вагӀар из, فأتاه غلامه, лай вера цунна хӀама хатта аьнна из волча. يسأله عن شيء, цхьа хӀама хатта аьнна. فقام, хьагӀатта, وخرج من المسجد, маьждигера араваьнна, ثم أجابه, цунна жоп далар цо, йоах. فقيل له في ذلك, хье вагӀачара жоп хӀана далацар Ӏа цунна, араваьнна хӀана далар Ӏа цунна жоп аьлча, فقال, цо аьлар: ما تكلمت في المسجد بكلام الدنيا, дунен къамаьлаца маьждиге аз къамаьл ца ду, منذ كذا سنة, фуннагӀа даь шу да-кх аз маьждиге дунен къамаьл ца ду, аьлар цо. فكرهت أن أتكلم اليوم, тахан дунен къамаьл айса маьждиге дер тахан дийзанзар сона, аьлар цо. Цудухьа цо хатта хьаденар дунен хӀама дар, маьждига чура дӀаараваьнна жоп далар аз цунна, аьлар цо. قال الفقيه رحمه الله تعالى, Дала къахетам болба цунах, факъихӀо аьннад: إنما يصير للعبد منزلة عند الله تعالى, Далла гарга моттиг хургья Даьла лен, إذا عظم أوامره, цу Даьла белхаш дездича, وعظم بيوته وعباده, Даьла цӀенош цо дездича, Даьла лаьш цо безбича. ТӀаккха والمساجد بيوت الله, Даьла цӀенош да. Далла гарга езагӀа йолаш йола моттиг хургья сага, царех цхьа бахьан малагӀа да? Маьждигаш цо дездар, маьждиге цо лерхӀам бар, Далла Ӏибадат деш болча наьха цо лерхӀам бар. فينبغي للمؤمن, иман долча сага тоам ба-кх, أن يعظمها, уж белхаш деза лархӀар. فإن في تعظيم المساجد, маьждигаш дездергахьа, маьждига лерхӀам боккха лелабергахьа, تعظيم الله تعالى, Даьла везвер да шоана, аьннад. Даьла везвер да шоана. Тахан вай маьждиге лерхӀам бар, маьждиге кулг тохар, маьждиг тоадер, укхаза къахьегаш хилар, маьждиге хьачувеча, укх чухьа дунен къамаьлага ца даккхар, укх чу наха юкъе маслахьат йистхилар Ӏохар, хӀама кегалургдоацаш цо укхунна лерхӀам бар, Даьла лерхӀам бар ва из, Даьла везвер ва из, аьннад. Маьждиг дездар Даьла везвер да из, аьннад. ХӀана? Маьждигаш Даьла цӀенош да. وروي عن حسن بن علي, вагӀа дийцад, رضي الله تعالى عنهما، أنه قال, цо аьлар: ثلاثة, кхоъ ва-кх, في جوار الله تعالى, Даьла лоалахо хургволаш кхо саг ва-кх, аьнна. МалагӀа ва? رجل, къонах ва, دخل المسجد, маьждига чу чуваха, لا يدخله إلا لله, Даьла духьа мара чувахар доацаш. Даьла ший духьа маьждиге гӀоргва-кх со аьнна нигат долаш, из вар, из къонах Дала ший лоалахо вергва, аьннад. Вай дерригаш Даьла къахетамца, Даьла духьа чудахкар нигат долаш цӀагӀара арадаьнна хьа а даьхкад, Дала кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа царех вай долда. وهو ضيف الله تعالى, Даьла хьаьша ва из, йоах. حتى يرجع, из чуваххалца, укхаза хьавена волаш вола саг, Даьла духьа маьждиге гӀоргва-кх со аьнна хьавена волаш вола саг, Даьла хьаьша ва из чукхаьча валлалца. ТӀаккха Даьла хьаьша ва со аьнна, иззал лерхӀаме моттиг шийга кхаьчача, ше моллагӀа дунен шийца гаргало йолаш вола саг волча вахача, цига гӀулакхах ца воха гӀерташ, дӀаводаш хоза совгӀат ийце, Ӏохайна вагӀаш хоза къамаьл де гӀерташ, ший моттиг лораеш хул-кх хьоашалгӀа вахача саг. Амма бакъда Дала са хьаьша ва из яхаш хилча, из цӀи хьайна Дала хьалуш хилча, хье хьавена моттиг лора а еш, дунен къамаьлага ца воалаш, хьавоагӀача хана цӀенагӀа дола хӀама тӀадувхаш, хоза хьажжа хӀама тохаш, Ӏохайна вагӀар эздий долаш, хьай баген доал деш, дукхагӀа хьайна маьл хургбола Даьла духьа йоаккхаш, ладувгӀаш, иштта хьо хилар Даьла хьаьша хила тоам болаш бесса чакхвалар да. ЦӀаькханахьа йоах: حصون المؤمن, иман дилла волаш вола сага чӀоагӀале, ثلاثة, кхоъ я шоана. المسجد, маьждиг да шоана. وذكر الله, Даьла хьоахавар да шоана. وتلاوة القرآن, Къуръан дешар да шоана. والمؤمن, иман дилла саг, إذا لم يكن في واحد من ذلك, цу хӀамашкахь ца хилча, وهو في حصن من الشيطان, шайтӀан чӀоагӀаленгахь ва-кх из, йоах. Хьал шайтӀан чӀоагӀаленгахь. Цудухьа вай маьждиге доагӀе, вай моллагӀа таьзет долхе, вай Даьла хьоахавеш йола мажлисе долхе, фу нигат де арадоал вай? Вай арадоал вайшта маьл хургболаш. ДӀадахача, нагахьа санна Даьла хьоахавеш мажлисе дале, цигача Даьла хьоахаваь, цу веннача сага маьл кхайкабергболаш. Маьждиге хьадахкар, укхаза Ӏоховшар, вайшта ладувгӀар, ламаз дар, Даьла парз тӀера даккхар, вӀаший бусалба наха юхьмаршта бӀарахьажар, эр безам лацар, из Даьлаца вай хоттадалар да из. Амма бакъда из Ӏодилла вай дунен къамаьлаш даьлча фу хул вай? ТӀаккха вай, тхьовра вай боккхагӀчар яхаш бесса, устаз цӀерагӀа денад, вай мажлисеш шайтӀан кара йолх вай. ШайтӀан мажлисе кара ма яххингехьа, Даьлаца хоттадалар дох вай. Даьлаца хоттавалар зӀамига я, дӀахоттаенна латташ йола из Ӏа хеда еш дагадехача хана юха дӀа а ца хетталуш, дӀахоттавеннаш, дӀачӀоагӀлуш, кхы а чӀоагӀлуш, Даьла хьоахаве гулбенна бий нах, цаӀ вале шоллагӀвар хьатӀавеча, салот алар, ла илахӀа иллаллахӀ алар, дунен къамаьлашка мажлисеш ца яхар. Маьждиге хьачувена вий, ше хьачувоагӀаш салам далар, ше гӀулакх даь, шортига Ӏохайна ладувгӀар, ший уйла Далла тӀехьа лоаттаяр. Вай Даьла хьоахавар цхьа дакъа ма дий из, амма бакъда дега чу йолаш йола уйла массаза Даьлаца хоттаденна долаш. ДукхагӀа йолаш йола ха цу Ӏибадата тӀехьа яккха гӀерташ. Тахан шо укхаза хьадоагӀаш, шоана хьехам дӀа а ца беш, шун ха зехьа йоайича, Дала из хоттаргда, эггара хьалха сога хоттаргда, Нагахьа санна укх чура хила дезача беса цӀенвала, наха ламаз де аьттув баьбеце, укх чу болх бечарна тхона массанена бехк хул. ХӀана, масъулаш да. Дала доккха дика кхоачаш, ялсмален даржаш кхоачаргдолаш нах ба, наха гӀулакх де ура оттабаьраш, туркхаш ба. Царга хоаттаргда Дала ха зехьа йоайийте. Хьавенавий, воккха вале, зӀамига вале, Даьла хьоахаве веза цо. Даьла хьоахаве мажлис, Даьла хьоахавеш йолаш, дунен къамаьлага ца йоалаш йола мажлисе хьахулаш вола Даьла хьоахавеш хоза хул, хӀана аьлча Даьлаца хоттавенна ба уж. ХӀана, дуненга баьнна бац, шайтӀан кареха яц из мажлис. Цудухьа цхьа саг кӀалваха шоллагӀвар хьатӀавеш Даьла хьоахавайтар, адам мукъа ца дитар, цар ха зехьа ца йоайийтар. ХӀана, цу метте цу фусам-дас дуккха зе а даь, нах хьа а бийха, ший веннача сага маьл кхачий сагӀа луш воалл из, тӀаккха вай из моттиг дунен къамаьлага яьккха, ший болх бувцаш, шоай базараш ювцаш, да Сибрех хиннар дувцаш, Ӏохар-хьахар, Даьла хьоахавар юкъера мажлис дӀаяьлча, тӀаккха из мажлис шайтӀан кара йода из. Цудухьа вай мажлисаш лорае, вай уж лорайой, вайна беркат даргда шоана. Таьзета, гӀийбаташ, къаьстта таьзеташ гӀийбатах лораде деза. ХӀана аьлча гӀийбат массанахьа хьарам да из. ДӀавӀашагӀкхийттача, хьа коа доагӀаргда ма дий из таьзет. Хьай коа деш раьза хургвий хьо? Хье волча хьайна тӀехьа гӀийбаташ деш нах латташ хилча раьза хургвий хьо? Цудухьа из вайга хӀаранега доагӀаргдолга бакъ ма дий, вӀашагӀкхийттача метте цунна маьл кхайкабе хьажа, цунна дуӀа де хьажа, велар эзделаца дац, гӀулакхаца дац. Мажлисе вӀашагӀкхийттача метте моторло дукхагӀа воаш даькъала хургдола оагӀув вай еш хьаеш хуле, тӀаккха цунна лерхӀам баьчарех да вай. Вай Даьла хьоахавеш йола мажлисаш, маьждиге хьикмат да цунгахь. Цу кхаь дийнахьа таьзет укх чу ламаз де, укх чу Даьла хьоахаве, укх чу шоашта сагӀа кхета аьнна, вайна маьждиг санна хьикмат долаш хьаенна моттиг я из, дунен къамаьлах лорае еза. Цига бола болх малагӀа ба, Даьла хьоахаве болх ба-кх из. Анаса йоах, Даьла раьза хилва цунна: «من أسرج في المسجد سراجا», маьждиге цхьа кӀерам лотабаь саг. Цо из кӀерам лотабича, «لم تزل الملائكة وحملة العرش يستغفرون له ما دام ذلك في المسجد». Маьждига чу цхьа лампа хьалъелла, из кӀерам хьалотабаьча сага, из кӀерам цун чу мел боагӀача хана малейкаша Даьлагара гешт дар дехаргда цунна, йоах. Хьал иззал еза лоархӀ Даьла хьоахавеш йола моттигаш. Ӏумар бин Хаттаб воӀо аьннад, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна: «المساجد», маьждигаш, «بيوت الله», Даьла цӀенош да шоана уж, «في الأرض», лаьтта долаш дола. «والمصلي فيها», цун чу ламаз деш вола саг, «زائر الله», Даьла волча зерате вена саг ва шоана из. «وحق على المزور أن يكرم زائره». Цо ше волча зерате венача сага тӀа хьакъ да шоана, ше волча зерате хьавенар лархӀар, йоах. ТӀаккха Далла тӀехьа ше волча зерате хьавенар лархӀар хьакъ да шоана. Даьла волча зерате даьхка нах да вай тахан. Дала вай лархӀар, вайца лерхӀам бар шийна тӀа хьакъ да, йоах Дала. ТӀаккха Даьла волча зерате даьхка нах вай, вай дегӀамца чӀоагӀа лерхӀам болаш, вай дегӀаца эздел долаш, гӀулакх долаш, эхь-хетар долаш хила деза вай. قال الفقيه, аьннад, رحمه الله تعالى: «حرمة المساجد», маьждига хьурмат 15 да шоана, аьннад. Эггара хьалха доагӀаш дар малагӀа да? Салам далар да дӀа ма ваьллингехь. Нагахьа санна цун чу кӀезига нах бале, хьайна дехьа-сехьа волчунна салам денна, Ӏохургва хьо. Нагахьа санна салам дала саг чу веце: «السلام علينا من ربنا وعلى عباد الله الصالحين». Даьлера салам-моаршал тхона тӀехьа да, цӀена Ӏамал еш мел волча Даьла лаьшта тӀехьа да, аьнна, иштта аьнна, шортига, цӀагӀа хьекхаш доацаш, шортига из аьнна Ӏохар да. ШоллагӀдар пайхамаро аьнна хьадис да, малагӀа да из? Из да цо ши ракаӀат суннат ламаз дар да. «لكل شيء تحية», аьннад пайхамаро. Масса долча хӀаман лерхӀам ба шоана. «وتحية المسجد», маьждигаца болаш бола лерхӀам, «ركعتان», ши ракаӀат суннат ламаз да шоана, аьннад. КхоалагӀдар, маьждига чу хьачувена волаш вола саго дохка йиш яц, эца йиш яц, маьхаш де йиш яц шоана маьждиге. Маьждига хьурмат доадар да шоана из. ДиълагӀдар, маьждига чухьа шийга долаш дале, тхьовра заман тураш хиннад, из хьагучадаьккха тур Ӏодалар, дерзан даккхар мегаш дац. Из санна кегийча наха кӀаддар, цхьацца балха тӀа герз долаш хьабоагӀа, ший герз бӀаргагургдоацаш, дӀахьулде, наьха уйлаш харцахьа дӀатӀакхухьаргйоацаш, уж герзаш дӀахьулде хилийта. Маьждига чухьа пхелагӀдар, дайна долаш дола хӀама кхайка ма де, укхаза боагӀа, машен кхайкае са, бежан кхайкаде, хьалдар кхайкаде яхаш, Из укхаза кхайкаду моттиг яц, маьждиг ма кхайкаде, йоах из. Маьждига чухь أن لا يرفع فيه صوتا, цӀагӀа хьеха йиш яц. في غير ذكر الله تعالى, Даьла хьоахавар доацачунгахь. Амр-нахьи хьехамангахь ше да, Даьла хьоахавеш дале ше да, дӀогӀа долча оагӀорахьа ура латташ вола саг вале а, мугӀарча хьанийсде аьнна дале, кхыча беса дале, цӀагӀа хьеха бокъо яц, маьждига чу цӀагӀа хьекхаш хьурмат доадар хул цунах. ЯллагӀдар, أن لا يتكلم فيه بشيء من أحاديث الدنيا, дунен къамаьлаш дувца йиш яц маьждиге, маьждиге дунен къамаьлаш дувцаш дале, тӀаккха маьждига хьурмат доадаьчарех хул. Маьждига чухь наха тӀагӀолла тӀехьа когаш доахаш дӀааха йиш яц, наха зенаш де йиш яц, ханнахьа хьа а вена хьай метте Ӏоха веза. Нагахьа санна маьждиге хьавеча, е моттиг са я, со укхаза вагӀаш ва хӀара пӀаьраска дийнахьа аьнна, моттиг къовса висаш яц. Моттиг Ӏохайначун я маьждигера. Цхьан сага белгалъяьккха хила йиш яц. أن لا يضيق على أحد في الصف, мугӀаргахьа хӀама дергдац, аьнна, царна готто еш, цхьа моттиг еце дӀаотта моттиг йоацаш бисача хана нах дӀаготто хул, вешта наха готто еш, эгӀахьа тӀехьашка дӀаотта моттиг яле, наха готто е йиш яц. Маьждига хьурмат доадар да, ламаза латташ болча наха хьалхашка хьалаӀай ухаш из вале, хьалаӀай ма аха, наха хьалхашка ца лелар да. Маьждиге мичча беса да туг Ӏокхесса, цхьацца мержах култеха мержачара хӀама Ӏокхесса, иштта маьждиге хӀама Ӏокхесса йиш яц, маьждига хьурмат доадар да. Маьждиг цӀендеш хила деза, ше вагӀача метте нагахьа санна хӀамилг, каьхатилг, хӀамилг бӀаргадайна хьаэца да, киса долаш да. Маьждиге тувлабенна болаш бола нах, керта вӀаштӀехьа боацаш бола нах, царех маьждиг лорадергда. والصبيان, берах маьждиг лорадергда. وإقامة الحدود, маьждига чухь доазош оттадеш, иштта ер ахар я, е вешта да, иштта да яхаш, доазув оттаде бокъо яц. Элчано йоах ший хьадисагахь, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: يأتي على أمتي زمان يكون حديثهم في مساجدهم لأمر دنياهم. ТӀехьарча заман ха йоагӀаргья ший умматага, цар маьждиге долаш дола къамаьл шоай дунен балха долаш, дунен хӀамаш дувцаш. ليس لله فيه حاجة, Даьла цу нахага хьашт долаш вац, йоах Элчано. Даьла цу нахага хьашт долаш вац, فلا تجالسوهم, цу нахаца Ӏо ма хувшалаш, аьннад. ТӀаккха тахан маьждига чухь вай дунен къамаьлаш доахаш хилча, Даьла вайга хьашт долаш вац яхар чӀоагӀа унзара болх ба из. Иштта Даьла хьоахавеча метте, тезета а, цу маьждига тарлуш моттигаш я уж, тӀаккха Даьла вайга хьашт дац яхаш долаш дола оагӀув вай дӀатӀакхухьаш хилча, чӀоагӀа унзара болх ба. Маьждиге доагӀе, тезета доагӀе, Даьла хьоахавеча мажлисе доагӀе, мовлате доагӀе, шоай цӀераш, цу хӀамий цӀераш лорае еза. Маьждиге, ший маьждиге цӀи, ший хьикмат лораде деза. Даьла хьоахавар яхар, Даьла хьоахавеш йола мажлис я из, кхыбола болх бац. Мовлата пайхамара куц дувц, пайхамара хоттаденна хӀама дувц. Дунен цхьацца политика юкъе ма дувла, дунен хӀамаш ма дувц. Иштта моттигаш вай лорайой, вайна беркат хьадоагӀаргда. ТӀаккха Дала вайна тӀаоттабаьраш хьатоабергба, вайна уллув бахараш хьатоабергба, вайца гӀулакх мел леладеш вар хьатоавергва, вай Даьлацара оагӀув тоайой. Дала шийцара оагӀув тоае товфикъ лолда вайна.